Hi Daniel, happy birthday. Ang wish ko lang sa mo is good health and stay pretty. Wala lang. Tapos kung may gusto kalibakon, ari na kami. Wala lang. Enjoy your day. Thank you. Happy 18th birthday, Daniel. Wish you all the best and stay safe always. Padayon sa mga handog, para nakamitis mga for sa imo. We love you. Hi Daniel, happy 18th birthday. Stay pretty and slay as always. Anong ikaw for me? And keep shining bright. We always be here to support you on no matter what. Lagi mayo. Yan padayon para sa andon. Ari na kami para sa inyo. I got you. I got you. Stable lang. Langgaan namin. Love you. Happy birthday, Daniel! Hi Daniel, happy birthday, more blessings to pangkag tani mga bukol ayon. Hi love, happy 18th birthday. Wish you all the best in life. Sana makauwi na ka ng December para makita kita. Miss na kita. I love you. Mwah! Happy 18th birthday, my sweet girl Daniel. Wish you all the best in life. Stay pretty. Mutya sa San Antonio. Thank you for everything. Thank you sa pagpumati sa mga chika ko about sa happenings sa akong life. Muna lang, halong always. And SS inyo ni bibi mo. Love you. Happy birthday, Ne. I'm wishing you a year of wisdom, happiness, and health. May your birthday be as bright and beautiful as you are. Wishing you a day filled with love, joy, and all the things that bring you happiness. Again, happy birthday, Sex Bomb Donnell. Happy 18th birthday, love. Enjoy your day. Wish ko si mo is more blessings to come para si mo kag si mo family. Just always keep on studying hard para sa mga handom mo sa kabuhi. Kag ari lang ko di always para si mo. Kag willing gid ko magbulig. And I'm always proud of you. Bye-bye. Hi Manang, happy 18th. Hi Manang, happy day! Happy birthday! Bye! Bye! Happy birthday! Happy birthday to you! Hi Manang Girl! Happy birthday! We love you! Happy birthday, Ne. Wish ko lang si mo tani nga sa mayong lawas kag palayok sa mga masakit. Happy birthday lang na tani maubog mo karon. Happy birthday, Ne. Ang wish ko sa imo, more birthdays to come kag more candles to blow. Kag tani palayo ka lang sa disgrasya kag ano gid permi. Mayong lawas kag eskwela gid mayo para pila ka adlaw makabawal kay mama at papa mo. Kag para makali na dadya. Una lang. Along gid siya hindi ka madto. Happy birthday kag enjoy your day, Ne. Manang Girl, happy birthday. Enjoy your special day and wishing you a good health as always. Halong ng permit, hindi na kato. I love you. Happy 18th birthday Manang Carl. I hope na happy ka sa birthday mo. Nag-wish ko sa imo nga malapot mo itang imo nga tanan nga handom sa kabuhi. God-bless you ga. Lablab agad ni Tito Ney. Happy birthday Manang Carl. God bless. Stay focused sa sa klase. Graduate na. Magumigo-migo. Happy birthday. Hello! Hello Manang Carl. Happy 18th birthday. Langga kabay lang naman kayong kasubong sa imong birthday. Kag dati, biskan simple lang surprise ka man sa amang naging prepare sa imo. Wish ko lang na syempre may lang permanent imo lawas kag sa imo mga studies relax lang pero syempre just always do your best sa tanan, okay? Balaan mo man na you always have my back, just one call away lang da, ha?
Tita Days, always love you. Mwah. Bye-bye. Love you. Mwah. Hi, Ni. Happy 18th birthday. Dalaga na akong gwapang Inablos. Wala man yatag si Tito Mac mo si Mo Subong sa inyo. Pero sunod, bakit si Tito Mac? Enjoy lang sa pag-skila. Good luck sa college. Siyempre, skila man yun, pero enjoy lang. Hindi ka magpa-problema or stress good. Halong walang pa rin. Kapag hindi ko makmalang na. I love you. Sa akon nga gwapa nga Inablos, ang happy 18th birthday, kagabay pa malapot mo imuhan doon sa imong kabuhi, kag taga-agi sa mayong lawas, kag good health, in God bless. Love you. Ne, happy birthday! Happy 18th birthday, Ne! Love you, Ne! Wow, dalaga ng apo ko! Sige lang, Ne. 5 lang sa pigado, Ne, ha? Happy birthday ka! Oh? Happy birthday, Ne! May mga pakikona. Happy birthday! Happy birthday! Kamit. Ne, happy birthday. Dalaga ka na, di buo mo na subong. Kabay pang halong kagid pirmi. Ambal ko sa imo, ha? Halong gid pirmi. Kagabay pa nga makaabot kapag sa sunod mong birthday. God bless you, ni. Love kagid ni nanay. Love you. Happy birthday sa akong subang, Julius Rodriguez. Wish ko nga daan tapos ang madamo ang birthday ni God. Focus ng always sa ina study. Kapay nga maka-graduate, dili ka para malabot mo ang mga handong sa kabuhi. Sa liwat, happy birthday, my princess. Love you. Officially, ang amon mani dalaga na. Pero tandaan mo gid permine, bisan magpila pang edad mo, you will forever be our nini. Kag tandaan mo gid permi nga bisan ano pang mag-abot ng mga trial sa imo, ara gid ko permi sa tupad mo. Bisan ano pang hambalon nila sa imo, ara gid ko permi mag-protect sa imo. Tingwaan tagid ka bisan ano matabo. Happy birthday, ni. I love you.